Etika batuk adalah tata cara batuk atau bersin yang baik dan benar sehingga bakteri tidak menyebar ke udara, tidak mengkontaminasi barang atau benda sekitarnya agar tidak menular ke orang lain. Nah, kali ini tim PPI Puskesmas Temanggung membuatkan video edukasi tentang bagaimana cara etika batuk yang benar. Berikut adalah etika batuk yang benar. Caranya adalah dapat menutup mulut dan hidung dengan menggunakan lengan atas bagian dalam. Dapat juga menutup mulut dan hidung menggunakan tisu, kemudian membuangnya ke tempat sampah. Jangan lupa juga untuk melakukan cuci tangan 6 langkah. Selain itu, teman-teman dapat juga menggunakan masker. Sekian, terima kasih.